សួស្តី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 ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបធ្វើនំហ៊ីងឬក៏គេហៅថាធ្វើនំប៉ោងឥឡូវកំពុងតែរៀបចំHi Danny, how are you? I'm going live today. I'm going to show you how you can make a hollow donut at home. You can try it. សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបធ្វើនំហ៊ីងឬក៏គេហៅថានំប៉ោងHello everyone, today I'm going to show you how you can make the hollow donut at home. Okay, let's get started. First, I'm going to turn the camera down so you can see, I can show you all the ingredients. Okay, let's turn this down. All right. First, I will need milk. ត្រូវការទឹកដោះគោឥឡូវយើងត្រូវការទឹកដោះគោចាំផ្លែតខ្ញុំត្រូវតែដើរទៅយកទឹកដោះគោដើរចុះឡើងទឹកដោះគោហ្នឹងយើងនឹងយកវាទៅយើងនឹងយកទឹកដោះគោហ្នឹងទៅកម្ដៅនៅក្នុង microwave ក្នុងរយៈពេល40វិនាទីសិន The milk we're going to warm it up in the microwave for 40 seconds. Oh, my milk is brand new. ទឹកដោះគោនៅថ្មីជ្រើងឥឡូវយើងដាក់ទឹកដោះគោមុនដំបូងយើងត្រូវតែយកទឹកដោះគោហ្នឹងទៅកម្ដៅក្នុង microwave ហ្នឹងធ្វើឲ្យវាក្ដៅអ៊ុនណាមួយពែងហើយបន្ទាប់មកបានខ្ញុំប្រាប់បងប្អូនវិញពីរបៀបលាយម្សៅឥឡូវយើងត្រូវតែធ្វើទឹកដោះគោហ្នឹងយើងទុកវាឲ្យយកវាទៅកម្ដៅសិន First we're going to warm up the milk. That is 1 cup of regular milk. That is from the fridge, and next we're going to put this in the microwave. So you're going to walk with me again because I'm recording this by myself, so then that means we're going to the microwave. Going to the microwave, warm it up in the microwave for 40 seconds. Let's turn that around. 40 seconds, and we're gonna wait for it. យើងនឹងកម្ដៅទឹកដោះគោហ្នឹងវាត្រជាក់ចេញពីទូទឹកកកអញ្ចឹងដូច្នេះយើងត្រូវតែកម្ដៅវាក្នុងរយៈពេល40វិនាទីឥឡូវយើងចាំសិនចាំឲ្យទឹកដោះគោហ្នឹងឥឡូវយើងកំពុងតែចាំទឹកដោះគោហ្នឹងឲ្យវាក្ដៅអ៊ុនណាបងប្អូនយើងត្រូវតែកម្ដៅវាក្នុង microwave ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងអត់មាន microwave នៅផ្ទះទេដូចជាបងប្អូនយើងនៅស្រុកខ្មែរចំការពួកគាត់អត់មានណាពួកគាត់អាចយកទឹកក្ដៅរួចទៅគាត់យកដាក់ទឹកក្ដៅចូលទៅគាត់អាចយកទឹកក្ដៅហ្នឹងចាក់ទៅក្នុងចានធំមួយទៅហើយយកទឹកដោះគោត្រជាក់ហ្នឹងយកមកចាក់ជាមួយនឹង
chặt nó không cha nổi tới vô việc ta cầm đáy chẳng ủa nhẹ nhảy bông ôn xong học hay tu ủa lược cho lược lại ngộ lấy tật đó cô với lấy nhưng mà màu mưa tật đó cô dùng một đòn nè tật đó cô nó là lợi việc đai ôn hỏi bữa xanh gì dương giọt đáy á dương giọt đáy cô đáy dương từ stiệp mớ việc đai ôn chân à tập về việc đai ôn trắng hay chun cá sấy thon họ phía việc smart kia chẳng dương thử cô vi ở việc smart kia tới tọa mọi dương màn dương ai đặt đường chẳng màn việc lọ hai đường một tiết đôi khi nhom vậy chẳng mà sân chỉ bom ôn nào miền microwave dương ai pra cha này thông mùi chẳng tới dương chặt tật đáy chỗ. Let's say for those who don't have microwave in a certain country, you can, this is the boiling water, you can pour a lot of boiling water in here and you can pour the cold milk into the bowl and after you can dip it this way. You dip it for a bit and then you can touch the milk to see if it's warm. If it's lukewarm, then the milk is good. So now that is good. Well, I always warm in the microwave. That means it's already warm. Khi ông ban cầm đai nó không microwave hái vừa đai hái được chứ dương đai còn nôn thấy hay tật ní đôi khi ông vậy chẳng mấy nhom vậy chỉ xong lấy đôi tham bờ sân gì dương trong cầm đai cho mỗi tật đai dương thua bị thi này bàn lấy bằng hai bông ôn cục chung há lợi dương vô tật đai nó tục mùi lại sân tới nhờ trời ca tiệt tế lấy dương trời tại lia mê nồng pang là bay ao vía lang lõ nó pe để dương vô vi mọc xóm á dương trời tại prao tất rồi có bên trái ở ruộng muốn nó không thưa nồng hin nắng dương trời tại prao mê nồng pang hay dương trời tại prao tật đỏ cô cái đai gòn ôn. In order for you to make the hollow donut, you need to use milk and warm milk, and then to activate dry yeast, you need warm milk. So we will need 1 teaspoon of dry yeast. Put it in there. Muối sập pria cà phê mê nồng pang mạ muối na bong ôn pra của bạn này viên đằng chui đằng You can use any kind of dry yeast. And after, we're going to put sugar. Sugar in here is 4 tablespoons. But top mong yung đặt score 4 sạch bị bái. 2, 3, 4. Môi pi bay buồn. Bỏ prai chẳng. Ok, bên top mong. Lấy dương ban đã krương nâng chô khní hỏi. Lấy dương vô chờ ấy mà câu vía ao vía chô khní và hai chị đọc viên tí. You're going to stir it for 10 seconds. And after 10 seconds, you're going to is that 10 seconds? Đọc viên tí nữa. Bọn mình thuê đi. Ao để dương cô ao vía chô score nâng chộp khní. I wasn't sure it was 10 seconds, but you know what I mean. Okay, so we're going to walk again. Let's walk with me. We're going to walk again. I need something else. Wow, I thought that I'd be more prepared. Nhưng trời ca vậy xanh tiệt. Đôi như điệp chom man để điệp chom ban cục mốc bắt toàn ban cục mốc tiệt. Chẳng thấy ta do thong nè, nhưng trời ta crowd weird. We need this plastic wrap, saran wrap to wrap it. Okay, dựng đá tôi với nhé. We're walking back. Okay. Xong tôi bong ôn đằng ọc kia đời xa khi nhôm thọt tay mà này ấy nhé. Chẳng nguyên rồi nhai bình tĩnh. Suốt đây, hello everyone. Okay. We're going to crowd, we're going dương nâng bật vía buổi tới dương nâng tục vi cháo không để dạ bế 5 minutes. We're going to cover it and leave it for 5 minutes. Leave it on the side, and while we leave it on the side while we're waiting, you can set the timer for 5 minutes. Dương ai tục hay dương ai đạp máu 5 minutes.
ដាក់ម៉ោង5នាទីទៅហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបលាយម្សៅស្ងួតឥឡូវនេះចានម្សៅស្ងួតម្សៅស្ងួតហ្នឹងបើយើងចង់ធ្វើឲ្យវាល្អមែនតើយើងត្រូវតែថ្លឹងវាប៉ុន្តែបើសិនជាបងប្អូនអត់មានជីងអត់ថ្លឹងក៏អត់អីដែរ Sometimes to get the accurate measurement sometimes you need to scale it Okay I'm going to set it to 0យើងដាក់ទៅ0ទៅហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងយកម្សៅបើកាមេរ៉ាទៅឡើងលើតិចម្សៅនេះ ម្សៅ all purpose flour is it upside down មើលឃើញអត់នេះម្សៅមីបងប្អូនយើងនឹងប្រើម្សៅមីអូអាមួយនេះមួយក៏វានេះអញ្ចឹងយកនេះជូតយើងនឹងប្រើម្សៅមី2ពែងយើងនឹងប្រើអត់បានមើល comment អីទេI couldn't really read the comment Thank you so much April thank you so much Melissa Okay so we're going to measure our all-purpose flour 2 tablespoons sorry 2 cups យើងនឹងវាស់ម្សៅមីយើងហ្នឹង2ពែងបងប្អូនហើយដើម្បីធ្វើឲ្យវាល្អដូចខ្ញុំនិយាយចឹងយើងត្រូវតែថ្លឹងវាយើងត្រូវតែដាក់វា330ក្រាម330ក្រាមប៉ុន្តែជួនកាលយើងវាស់នៅជាមួយពែងហ្នឹងវាអត់ស្មើគ្នាទេ I was saying that in order for you to get the good measurement you have to scale it because measurement in different countries they're all different as well so you will need 310 grams of all-purpose flour right you try to use if you don't have the scale you could always use 2 cups of all-purpose flour okay perfect right there so 2ពែងវាស្មើនឹង 3.1 ខាំឥឡូវយើងបានម្សៅស្ងួតនឹងហើយឥឡូវយើងយកវាមកដាក់នៅនេះទៅហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងដាក់គ្រឿងផ្សេងទៀត Okay we're going to mix other ingredients we're going to mix other dry ingredients so the dry ingredients that going to go in here sorry my hands kind of messy ដៃក៏ក្រិចអស់ហើយឥឡូវយើងដាក់half teaspoon of salt អំបិលកន្លះកាហ្វេស្រាព្រា baking soda sorry baking powder we will need 1 teaspoon of baking powder ម្សៅដុតនំ1កាហ្វេស្រាព្រាកាហ្វេនិយាយត្រឡប់ត្រលិនអស់និយាយបកក្រោយឥឡូវយើងដាក់គ្រឿងស្ងួតប៉ុណ្ណឹងចូលហើយដើម្បីឲ្យគ្រឿងស្ងួតនឹងវាចូលគ្នាល្អយើងត្រូវតែ stir you going to whisk it so in order for us to whisk the dry ingredients we have to whisk the dry ingredients together first before we can add the wet ingredients in here because if you don't do it when you pour in the wet ingredients it's not going to be even បើសិនជាយើងអត់កូរម្សៅហ្នឹងជាមួយឈើអីឲ្យវាស្មើគ្នាឲ្យវាចូលសព្វគ្នានៅពេលដែលយើងចាក់គ្រឿងផ្សំស្ទឹកចូលហ្នឹងវាអត់ស្មើគ្នាទេអញ្ចឹងយើងត្រូវតែកូរវាឲ្យសព្វចូលគ្នាហើយមុននឹងយើងហ្នឹងយកទឹកដោះគោដែលយើងលាយជាមួយមេនំប៉័ងហ្នឹងមកដាក់ចូល we going to whisk it and then we going to add the wet ingredients ហើយយើងបន្ទាប់ពីយើងកូរហើយឥឡូវយើងដាក់អានេះចូល we're going to ដាក់ the warm milk that we activate the dry yeast អានេះជាទឹកដោះគោដែលយើងលាយជាមួយនឹងមេនំប៉័ងហ្នឹង as you can see it's like bubble so if it's bubble that means your yeast is good បើសិនជាមេនំប៉័ងយើងល្អនៅពេលដែលយើងលាយហើយវាមានពពុះអញ្ចឹងឃើញបងប្អូនឃើញអត់ហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងយកវាទៅចាក់នៅក្នុងនេះចាក់បន្តិចចូល so you're going to stir it a little bit and you're going to pour it in a little bit at a time and then stir as you pour យើងនឹងចាក់វាចូលហើយយើងនឹងកូរវាផងដែរនៅពេលដែលយើងកំពុងតែចាក់វាចូល Okay
អាហ្នឹង5នាទីនេះខ្ញុំ set time I set the timer for 5 minutes and my timer just up so យើងនឹងចាក់វាចូលទាំងអស់ហើយបន្ទាប់មកយើងយកឈើហ្នឹងកូរវាសិន so right now we're going to use this spatula to mix all the ingredients together and I don't recommend using the whisk to stir everything together because it was stuck in here but បើសិនជាបងប្អូនយកអានេះទៅកូរវានឹងជាប់ដូច្នេះកុំយកអានេះទៅកូរអីវានឹងជាប់យើងយកអាឈើចេះវិញយើងកូរវាទៅហើយបន្តមកទៀតរបៀបធ្វើលាយម្សៅហ្នឹងវាអត់អាចរឹងពេកទេវាត្រូវតែរាងទន់បន្តិច so I was saying that this flour to make the for you to mix the dough to make the hollow donut the dough cannot be too tough cannot be too hard so we're going to add 1 more tablespoon of water យើងនឹងដាក់ទឹក1ស្លាបព្រាបាយទៀតដើម្បីកុំឲ្យម្សៅហ្នឹងវារឹងបន្តិចទៀតហ្នឹងយើងនឹងដាក់ម្សៅដូច្នេះយើងនឹងត្រូវការទឹកបន្តិចទៀត so I'm adding 1 more tablespoon of water and then now you're going to look like it's soft មើលទៅដូចវាទន់ណាបងប្អូនប៉ុន្តែកុំភ័យនៅពេលដែលវាទន់អញ្ចឹងម្សៅនៅពេលដែលយើងលាយវានឹងល្អនៅពេលដែលយើងធ្វើអានំហ៊ីងហ្នឹងណានៅពេលដែលយើងចៀនទៅវានឹងល្អមែនតើ I was saying that if you mix it soft this way so the end result of the hollow donut it will turn out really good so you're going to stir it so you're going to stir and combine all the ingredients for about 1 minute or until everything go in together you don't need to use your hand because if you use your hand it's going to be super sticky បើសិនជាយើងប្រើដៃឥឡូវហ្នឹងយើងកំពុងវាស្អិតមែនតើនៅពេលដែលយើងប្រើដៃវានឹងស្អិតជាប់ដៃយើងហើយប្រប៉ិចអត់កើតទេដូច្នេះយើងនឹងកូរវាឥឡូវបានហើយបន្ទាប់មកដើម្បីយើងអាចយកដៃហ្នឹងទៅឆ្លីវាយើងត្រូវតែដាក់ខ្លាញ់1ស្លាបព្រាបាយទៀត in order for it to not stick to your hand because you need to use your hand to knead the dough in order for it to be not too sticky you have to add 1 tablespoon of cooking oil ខ្លាញ់មួយហើយបន្ទាប់មកយើងយកដៃយើងហ្នឹងទៅឆ្លីវាយើងនឹងឆ្លីវាក្នុងរយៈពេល2នាទីខ្ញុំនឹងដាក់ម៉ោង2នាទី I'm going to set the timer for 2 minutes and you're going to knead the dough for 2 minutes you're going to knead the dough until you cannot knead the dough anymore because the dough is too sticky for you to touch យើងនឹងឆ្លីម្សៅហ្នឹងរហូតដល់តែម្សៅហ្នឹងវាស្អិតជាប់ដៃហើយយើងឆ្លីឡើងកើតហើយខ្ញុំបានដាក់ម៉ោងដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹង2នាទីជួនកាលយើងឆ្លីលឿនវាអាចស្អិតមុននឹង2នាទីនឹងទៀត sometimes if you knead the dough really fast it's going to be sticky even faster and then you cannot touch it anymore I tried that many times so okay you see that it's really soft សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវខ្ញុំកំពុងតែបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបធ្វើនំហ៊ីងឥឡូវយើងឆ្លីវា2នាទី7 2នាទីឥឡូវម៉ានៅសល់50វិនាទីទៀតវាអត់ទាន់ស្អិតទេខ្ញុំត្រូវតែឆ្លីអញ្ចឹងឥឡូវបងប្អូនមើលសិនអូតាមពិតនេះឥឡូវអត់ទាន់នឹងដល់2នាទីផងឥឡូវវាស្អិតទេ So like I said, you're going to knead the dough for 2 minutes or until the dough is too sticky to touch. As you can see right now, the dough is really sticky. And next we're going to just cover it and leave it for 2 hours. You cannot touch it once it's too sticky. You cannot do anything else. នៅពេលដែល
ម្សៅដែលយើងលាយហ្នឹងវាចូលគ្នាហើយវាសប់គ្នានៅពេលយើងដកយកដៃទៅប៉ះវាហើយវាស្អិតអញ្ចឹងណាបានន័យថាយើងធ្វើអីឡើងកើតហើយអញ្ចឹងដូច្នេះយើងត្រូវតែឥឡូវ2នាទីបានវាលឺសលេងឥឡូវយើងត្រូវតែទុកវាចោលប៉ុន្តែយើងត្រូវតែក្រោបវា I'm going to ខ្ញុំបានហាយថង់ឥឡូវយើងយកថង់ហ្នឹងដៃរៀងប្រឡាក់បន្តិចខ្ញុំត្រូវតែលាងដៃចេញតិចទៀត So we're going to cover it with plastic wrap for and leave it on the side until it rises to double size or until it for 2 hours. But sometimes if your house is warm, even 1 hour and a half, the dough should be ready already. ឧបមាថាបើសិនជាផ្ទះយើងរៀងក្តៅនៅពេលដែលយើងក្រោបវាហើយក្នុងរយៈពេល1ម៉ោងកន្លះក៏វាយើងអាចយកនំនោះមកធ្វើបានដែរប៉ុន្តែខ្ញុំនិយាយថា2ម៉ោងឥឡូវយើងទុកនៅមួយចំហៀងសិនខ្ញុំនឹងលាងដៃសិនបងប្អូន I'm going to wash my hand first and I'm going to show you the dough that I mixed already and I mix and let it sit on the side so it's ready. I'm going to show you បន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងយកម្សៅដែលខ្ញុំលាយទុករួចហើយដូច្នេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនថាបន្ទាប់ពីយើងទុកវា2ម៉ោងចោលហ្នឹងវាធំយ៉ាងណាហើយវាឡើងល្អឥឡូវខ្ញុំលាងដៃសិន I'm going to clean my hand first and I'm going to show you the one that I already made. Okay, I'm going to push this back. ឥឡូវយកអានេះទុកមួយចំហៀងសិនទៅ Okay, here we go. នេះឥឡូវអាមួយនេះយើងយកវាមកប្រៀបធៀបបន្តិចមើល We're going to compare it. So this one is the one we just mixed and that I show you. អានេះជាម្សៅដែលខ្ញុំបានបង្ហាញបងប្អូនហើយអាមួយហ្នឹងខ្ញុំបានលាយហើយយើងបិទមិញហ្នឹងហើយអាមួយនេះម្សៅដែលខ្ញុំបានខ្ញុំទុកហើយឥឡូវវាឡើងហើយនេះឥឡូវយើងបើកមើល This is the one that I mix and I leave on the side for 2 hours. Actually, this more than 2 hours because I was recording and all that stuff and prepping. So this possibly 2 hours and a half. But then as long you can leave it for 2 hours. អានេះវាប្រហែលជា2ម៉ោងកន្លះដោយសារខ្ញុំរៀបចំអ្វីៗអីចឹងណាហើយខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនហ្នឹងមើលឥឡូវវារៀងរលោងជាងអាមួយនេះវាបើសិនជាយើងយកវាមកមើលវាមកប្រៀបធៀបអាមួយនេះវារៀងក្រើមអាមួយនេះវារៀងរលោងហើយវាឡើងល្អអញ្ចឹងចាំមើលឥឡូវបន្ទាប់មកខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចទៀតឥឡូវយើងត្រូវការជ្រុញយើងនឹងយកម្សៅហ្នឹងមកដាក់លើជ្រុញចាក់ចូលហើយមុនដំបូងដើម្បីកុំឲ្យម្សៅហ្នឹងវាស្អិតជាប់ជ្រុញហ្នឹងនៅពេលដែលយើងយកវាចេញវានឹងស្អិត So in order for it right now the flour is really sticky so in order for the flour to be not sticky we have toតាមពុតទៅយើងត្រូវតែយកម្សៅមកម្សៅមីហ្នឹងខ្លះយកមកដាក់លើនេះហើយយើងទុកមួយចំហៀងទៅយើងលាបដៃយើងទៅកុំឲ្យដៃយើងវាជាប់ So you will need some loose flour all purpose loose flour put on the board and after you're going to take the whole thing out the dough យើងនឹងយកម្សៅដែលយើងលាយហើយហ្នឹងយកចាក់វាចេញមកលើជ្រុញហ្នឹងដែលវាមានម្សៅមីអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យវាជាប់ហើយបើសិនជាយើងដឹងថាម្សៅហ្នឹងយើងលាយល្អយ៉ាងណានៅពេលដែលយើងលើកវាទន់ល្អអញ្ចឹង So in order for us to if you can tell if the dough mixed properly if you lift it up the dough should look like this វានឹងទន់អញ្ចឹងហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងត្រឡប់វាចុះឡើងទៅ You can turn it around to make it into a log shape and after we're going to cut the dough into 10 pieces
I'm going to need a knife. Bear with me. ខ្ញុំត្រូវការកាំបិតឥឡូវយើងនឹងកាត់វា10ដុំយើងមើល1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 អូរៀងទូចតិចởខាងនេះយើងបន្ថយតិច Okay, so we're going to cut it into 10 pieces. 10 pieces. We're going to cut it into 10 pieces. And don't worry if you cannot cut the same size. It doesn't matter. It's homemade. ហើយកុំភ័យបើសិនជាបងប្អូនកាត់អត់ស្មើគ្នាមិនថ្មីទេបងប្អូនព្រោះយើងធ្វើនៅផ្ទះឲ្យតែឆ្ងាញ់ហើយយើងអាចដឹងថាយើងអាចដាក់គ្រឿងអីផងដែរឥឡូវយើងនឹងកាមេរ៉ាហ្នឹងវារៀងនេះបន្តិចឥឡូវយើងបវល់វាឥឡូវជំហានមួយទៀតបន្ទាប់ពីយើងធ្វើហើយយើងឥឡូវយើងដាក់ម្សៅប៉ុណ្្នឹងហើយយើងអត់ត្រូវការដាក់ម្សៅទៀតទេ After you put that loose flour that's it don't put any more and I'm going to show you clean this pot a little bit you will need one tray យើងត្រូវការថាសមួយទៀតដើម្បីដាក់ល្ងយើងនេះល្ងហ្នឹងយើងចាក់មកលើនឹងឲ្យហើយមកដើម្បីនៅពេលដែលយើងធ្វើម្សៅនេះយើងនឹងធ្វើម្សៅនឹងឲ្យមូល you will need some raw white sesame seed ល្ងសហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើវាឲ្យមូលខ្ញុំនឹងនេះម្សៅហ្នឹងយើងនឹងច្បិចវាធ្វើវាឲ្យមូលអញ្ចឹងណាបងប្អូនហើយជួនកាលនៅពេលដែលយើងច្បិចវាជួនកាលវានឹងរាងស្អិតបន្តិចSometimes when you mix everything together, it's going to be a bit sticky, but that is okay. Because we want it to be sticky because the stickiness has to be able to grab on to the sesame seed. នៅពេលដែលវាស្អិតវានឹងវាពិបាកបន្តិចប៉ុន្តែវាអត់ពិបាកមិនខ្លាំងអីទេយើងចង់ឲ្យវាស្អិតអញ្ចឹងដោយសារនៅពេលដែលយើងយកល្ងហ្នឹងយើងយកម្សៅដែលយើងធ្វើឲ្យមូលអញ្ចឹងហើយយើងយកវាមកផ្ដិតវានឹងជាប់នឹងល្ងហ្នឹងបន្ទាប់ពីយើងផ្ដិតហើយយើងទុកវាមួយកន្លែងសិនទៅហើយបន្ទាប់មកយើងធ្វើអានេះថែមទៀតខ្ញុំនឹងធ្វើតែ2 3ទេហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងដាក់វាឲ្យជាប់គ្នាទៀតហើយឧបមាថាយើងដាក់ម្សៅវាស្អិតពេកយើងចង់ដាក់ម្សៅនៅលើហ្នឹងដាក់ម្សៅក៏អត់អីដែរគ្រាន់តែថាយើងនៅពេលដែលយើងយកវាទៅផ្ដិតនឹងល្ងសហ្នឹងវាអត់ស្អិត So if you want to put loose flour and sometimes it will take the stickiness away to not stick to your hand but at the same time the downfall to it when you dip it into the sesame seed it will not stick right so but a way that you can fix it I'll show you one let's say for this one I'll show you what I mean so this one I'm going to put a bit more flour because I don't want to be sticking to my hand right មួយនេះខ្ញុំនឹងប្រាប់បងប្អូនខ្ញុំនឹងធ្វើបង្ហាញឥឡូវខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យម្សៅហ្នឹងវាអត់ជាប់ដៃហើយចាំមើលខ្ញុំនឹងបង្ហាញថានៅពេលដែលខ្ញុំយកវាទៅផ្ដិតនៅលើល្ងសហ្នឹងវានឹងអត់ជាប់ទេដូចថាយើងស្អិតយើងចង់អត់ឲ្យស្អិតជាប់ដៃដូច្នេះនៅពេលដែលយើងយកវាទៅផ្ដិតនឹងល្ងសក៏វាអត់ជាប់ដែរវាអត់សូវជាប់ទេវាដូចវាជ្រុះនៅពេលដែលយើងជៀនវានឹងជ្រុះអស់យើងវាអត់សូវជាប់ដូចអាមួយនេះវាជាប់ស្អិតល្អអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងយកវាទៅសកិនតិចទៀតយើងបន្ទាប់ហ្នឹងយើងនឹងយកវាទៅសកិនហើយនេះឯងប៉ុន្តែវិធីដែលយើងអាចជួសជុលវាបានយើងអាចច្បិចវាអញ្ចឹងទៅ a way that you can fix it so it becomes sticky again you're going to pinch it ច្បិចវាទៅបន្ទាប់ពីច្បិចទៅវាស្អិតវិញហើយស្បិចវិញឥឡូវយើងយកទៅច្រលក់ម្ដងទៀតទៅផ្ដិតវាម្ដងទៀតបើចង្ការវាអត់សប់អញ្ចឹងច្បិចទៀតទៅ Okay keep on pinching and then that is done I'm going to do one more so you're going to pinch it like this ច្បិចវាឲ្យចូលគ្នាហើយផងដែរដៃយើងនឹងបវល់វាទៅ you're going to pinch it and turn your hand at the same time
and then you're going to put it here នៅពេលដែលយើងដាក់ល្ងដាក់ថាសអីមួយចំហៀងអញ្ចឹងវានឹងងាយស្រួលនៅក្នុងការយើងធ្វើហ្នឹងយើងអត់ពិបាកយើងត្រូវតែត្រៀមគ្រឿងទាំងអស់ហើយចិត្តហើយនៅចាំមើលឥឡូវយើងទុកអាហ្នឹងមួយអន្លែងសិនទៅប្រហែលជាបងប្អូនចង់មើលឈុតអីផ្សេងខ្ញុំនឹងទុកវាចោលព្រោះខ្ញុំបន្ទាប់ពីហ្នឹងឥឡូវខ្ញុំយកអានេះទុកក្នុងចានអីសិនចង់ធ្វើឲ្យអស់នោះធ្វើឲ្យអស់ហ្មងបើសិនជាបងប្អូនចង់មកមើលវីដេអូនេះម្ដងទៀតបងប្អូនអាចខាដែលខ្ញុំធ្វើដដែលនឹងចេញបានបងប្អូនឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំត្រូវតែធ្វើព្រោះវាពិបាកអត់មានកន្លែងអត់មានចានអីដាក់វាពិបាកទៅយកខ្ញុំធ្វើតែម្នាក់ឯង so if you are going to watch this again you can fast forward this part because this part sometimes can be really boring ហើយឧបមាថាបើសិនជាបងប្អូនអត់ចង់ដាក់ខ្លះអត់កូនអីឬក៏បងប្អូនណាគាត់អត់ចូលចិត្តញ៉ាំល្ងសអញ្ចឹងយើងមិនបាច់ដាក់ល្ងសឲ្យយើងដាក់តែអញ្ចឹងក៏បានដែរទុកវាចោលទៅខ្ញុំនឹងធ្វើ2 3អត់ដាក់ល្ង So let's say you don't like the sesame seed that is on your hollow donut you can just pinch it together you don't have to put any hollow donut you can just go straight to put it on the side there Okay, going to pinch the last one and after that I'm going to show you the next step. Okay, this one I like sesame seed on here. And the next step, this is when you can go generous with the loose flour. ហើយបន្ទាប់ពីយើងធ្វើវាមូលអញ្ចឹងហើយយើងអាចបន្ទាប់មកយើងអាចដាក់ម្សៅនៅលើនឹងច្រើនដើម្បីយើងសង្កិនវាឲ្យត្រប៉ែតឥឡូវខ្ញុំនឹងកិនវាឲ្យត្រប៉ែតឥឡូវយកមួយមកដាក់លើជ្រុញនេះហើយបន្ទាប់មកយើងត្រូវតែដាក់ម្សៅមី so we're going to take one and we're going to start with one we're going to put some loose flour all purpose flour and you're going to put it like that and turn it this way so the loose flour stuck on both sides យើងនឹងត្រឡប់វាចុះឡើងដើម្បីឲ្យម្សៅហ្នឹងវាជាប់នៅលើនំសាច់នំហ្នឹងដែលយើងបានធ្វើវាមូលហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងយកឈើមូលនេះthe roller we're going to use the roller to flatten it you're going to do it flatten it one direction this way and then as you can see sometimes it becomes sticky like that that's why you have to put loose flour soវានៅពេលដែលយើងធ្វើទៅផ្អឹបពីហើយធ្វើវាកប៉ែតអញ្ចឹងវាស្អិតប៉ុន្តែមិនថ្មីទេបងប្អូននៅពេលដែលវាស្អិតអញ្ចឹងយើងអាចផ្កាប់វាមកខាងនេះហើយយើងអាចដាក់ម្សៅនៅក្រោមទៅយើងផ្កាប់វា so to get rid of the stickiness you can flip it back with the loose flour in the bottom and now you can use the roller again because our goal is to get this dough here that we make into the shape, the round shape. The goal is to make this into round shape. So we're going to flatten it one direction and that's how you get it round. One direction back and forth, not this way. You're going to do it this way because we did the other way already. ឥឡូវយើងនឹងធ្វើវាតប៉ែតយើងធ្វើឲ្យវាទៅយើងរុញវាអញ្ចឹងហើយបន្ទាប់មកឥឡូវនេះកម្រាស់វាប្រហែលជាធំជាងចុងកញ្ចក់ដៃអីអញ្ចឹងឯងប៉ុន្តែតិចទៀតអត់អីទេយើងនឹងទុកវាចោលម្សៅនឹងវានឹងឡើងឥឡូវខ្ញុំនឹងធ្វើមួយទៀតឲ្យបងប្អូនមើលហើយបន្ទាប់មកបងប្អូននឹងយកវាមកទុកមួយចំហៀងនេះទៅហើយឥឡូវមួយទៀតខ្ញុំនឹងខ្ញុំនឹងធ្វើឲ្យបងប្អូនមើល one more I'm going to do one more loose flour first put this put នៅដាក់នៅលើហើយបន្ទាប់មកយើងផ្កាប់វាចុះឡើងដើម្បីឲ្យវាម្សៅនឹងវាជាប់នៅពេលដែលយើងយកឈើទៅសង្កិនវាអត់ជាប់
you're going to flip it back and forth, so when you roll it, it's not stick to your roller. So we're going to roll it one direction សកិនវាហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងកាប់វាមកខាងនេះវិញ we're going to turn it this way, and after you're going to press it down one direction again, and then you should get this round looking. Okay, I'm going to do one more, flip it back, fastest speed. And we're going to do one more. And we're going to put it back. This part is boring again because it's really repetitive. នៅកន្លែងនេះឈុតមួយនេះវារៀងដដែលដូច្នេះបើសិនជាបងប្អូនមើលម្ដងទៀតបងប្អូនអាចខាបានដោយសារយើង live អញ្ចឹងខាតកើតទេវាកំពុងតែ live. You can fast forward if you're going to watch this video again, this part, because this part is super boring. I'm just doing the same thing over and over again. So the same thing over and over again to flatten the dough, to make the hollow donut. Okay, put some more loose flour. You know what I forgot to do? I forgot to share it to my own page. Please share នេះបងប្អូនណានេះជួយ share ផងខ្ញុំជាប់ដៃហើយចាំមើលពេលនេះហើយធ្វើឲ្យបាន share ឥឡូវយើង skin វាចិត្តអស់ហើយយើងត្រូវតែធ្វើឲ្យលឿនកុំឲ្យបងប្អូនធុញទ្រាន់នឹងការខ្ញុំធ្វើដដែលនេះ ធ្វើ live ចេះដល់ពេលនៅពេលដែលយើងធ្វើនេះអញ្ចឹងយើងធ្វើដដែលអញ្ចឹងជួនកាលបងប្អូនគាត់សាំគាត់ធុញ sometimes when you do live you cannot really fast forward this part. I'm just doing the same thing over and over again, but don't worry, this is the last one. កុំភ័យបងប្អូនឥឡូវមួយនេះចប់ហើយ ចុងអាទិត្យនេះបងប្អូនធ្វើអីដែរជួយដាក់ក្នុង comment ផង មើល comment អត់បានសោះព្រោះដោយសារខ្ញុំធ្វើផងធ្វើបដានេះបដាហ៎អញ្ចឹងឥឡូវវាហើយនេះឥឡូវយើងលើកមកដាក់លើនេះតាមពិតត្រូវការថាសមួយទៀតដូច្នេះយើងត្រូវការថាសអូថាសមួយទៀតនេះថាសមួយទៀតហ្នឹងថាសហ្នឹងរៀងធំអីអញ្ចឹងទៅ so we may need one more but I don't want to get this one dirty. I'm going to just leave it like this because we're going to let it rise, but since they stack on each other, I'm just going to move to the side. ខ្ញុំមិនចង់ឲ្យថាសក្រិចមួយទៀតទេខ្ជិលលៀងណាយើងដាក់អញ្ចឹងទៅហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងក្រោបវាក្នុងរយៈពេល15នាទីទៅ20នាទីឥឡូវយើងនឹងក្រោបវានេះយើងយកថង់ so we're going to cover it and leave it for 20 minutes to let it rise. Don't worry, I'm not going to let you wait 20 minutes. I have my other product. I have the one that I already made and let it sit for 20 minutes already. And so I'm going to show you right away how it look like. កុំភ័យខ្ញុំនឹងមិនឲ្យបងប្អូនចាំ20នាទីទេខ្ញុំបានលាយម្សៅហើយខ្ញុំបានសកិនវាដូចគ្នាអញ្ចឹងប៉ុន្តែខ្ញុំទុកវា20នាទីហើយដូច្នេះបងប្អូនមិនបាច់ត្រូវការចាំមើលខ្ញុំរហូតដល់ម្សៅនឹងវាឡើងទៀតទេ Okay, I'm just actually, can you guys hear me? Can you comment saying that you can hear me? Because okay, I'm going to យើងនឹងបិទវាសិនទៅយកដាស់មួយទៀតយកថង់មួយទៀត
យើងនឹងបិទវាអញ្ចឹងទៅបិទហើយយើងនឹងទុកវាចោលក្នុងរយៈពេល15នាទីទៅ20នាទីមុនដាក់យើងអាចដាក់15នាទីហើយបន្ទាប់មកយើងអាចបើកភ្លើងខ្លាញ់ណា so you can sometimes you can leave it for 15 minutes and after you can start to turn on the cooking oil these we're going to fry them, right? So I'm going to leave that on the side and I'm going to clean my hand ខ្ញុំនឹងទុកអានឹងមួយចំហៀងទុកវាចោលហើយកុំភ័យខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនបន្តិចទៀតពីខ្ញុំទុកចោល20នាទីនោះឥឡូវវាល្អហើយឥឡូវខ្ញុំទុកអានេះមួយចំហៀងសិនឥឡូវយកលាងដៃមួយផ្លែតសិនលាងដៃមួយផ្លែតចាំផ្លែតបងប្អូន I'm going to wash my hand so just wait a bit លាងដៃលាងដៃជូតដៃ sorry guys សុំទោសបងប្អូនខ្ញុំកន្លែងតែ clean នេះទៀតទេបោះម្សៅនេះចេញឲ្យអស់សិនsorry សុំទោសឥឡូវយើង clean មើលមុខខ្ញុំម្ដង you can talk to me យើងគ្រាន់តែយើងសម្អាតទីធ្លាបន្តិចមុននឹងខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនហើយឥឡូវខ្ញុំនឹងលើកម្សៅនេះមកម្សៅនៅក្រៅខ្ញុំហ្នឹងខ្ញុំបានធ្វើត្រប៉ែតហ្នឹងនេះតែនអូខេឥឡូវយើងបែរកាមេរ៉ាមកមើលនំថាវាល្អយ៉ាងណានៅពេលដែលយើងទុកវាចោលក្នុងរយៈពេល20នាទី we're going to turn the camera to our dough the dough that we got it done yay there you go នេះឥឡូវម្សៅយើងដែលខ្ញុំបានលាយធ្វើត្រប៉ែតទុកហ្នឹងស៊ីដូចខ្ញុំនិយាយប្រាប់អញ្ចឹងខ្ញុំមិនឲ្យបងប្អូនចាំ20នាទីទេនេះអានេះយើងធ្វើឲ្យត្រប៉ែតមិញនេះLike I said, I'm not going to let you wait 20 minutes. Oh, this one coming off. នេះលំបើកតិចអស់ហើយឥឡូវយើងទុកចោលទោះបីឲ្យទុកចោលវាក្រោបអត់ល្អក៏វានៅតែឡើងដែរម្សៅនេះនេះឥឡូវនៅពេលដែលវាឡើងនៅពេលដែលយើងយកសាច់នំហ្នឹងមកកាន់ណាទន់មែនតែន So this one is really fluffy when you touch it. It's so light.So good. Okay, next step, almost done guys. Next step we're going to fry it. បន្ទាប់មកយើងនឹងយកវាទៅចៀនឥឡូវខ្ញុំកំពុងតែបើកខ្លាញ់ហើយ Now I just turn on my cooking oil. Okay, let's walk to the cooking area. How can I position this camera? You know what? I'm going to position this over here. I'm going to okay, let's see. Can you see that? មើលឃើញអត់បងប្អូនឥឡូវនេះខ្លាញ់នេះខ្ញុំបានដាក់ So with this cooking oil you will need generous amount of cooking oil. You need this pot here, so you need the pot that is deep and then the height of it is about 1 inch to 1 inch and a half deep. So ខ្លាញ់ហ្នឹងយើងដាក់អីរៀងច្រើនបន្តិចប្រហែលជាមើលប្រហែលថ្នាំងដៃប្រហែលជា3ថ្នាំងដៃវាជម្រៅវាឥឡូវយើងទាញកាមេរ៉ាទៅវាហៀងទៅឥឡូវយើងត្រូវតែមួយសន្ទុះចាំខ្លាញ់ហ្នឹងឲ្យវាក្តៅហើយវិធីដែលយើងអាចដឹងថាខ្លាញ់នឹងក្តៅរុញកាមេរ៉ាចូលវិញខ្ញុំត្រូវតែបង្ហាញបងប្អូនវិធីដែលយើងអាចដឹងថាម្សៅខ្លាញ់នឹងវាក្តៅខ្ញុំនឹងច្បិចម្សៅនេះបន្តិចនៅពេលដែលយើងតម្លាក់ម្សៅនេះចូលចាំមើលវានឹងអានឹងជាដូចគ្នានឹងរបៀបចៀនចាខ្វៃដូចគ្នាយើងត្រូវតែតម្លាក់វាចូល
So the way that you can tell if the oil is hot enough, when you drop the little tiny dough into the hot oil, the dough should rise up. But this one, that means that it's not hot enough because it didn't rise up within 5 to 7 seconds. នៅពេលដែលយើងទម្លាក់ម្សៅចូលដែលវាអត់ឆ្អិនណាយើងដាក់ចូលវានឹងដែកឡើងក្នុងរយៈពេល5វិនាទីទៅ7វិនាទីប៉ុន្តែឥឡូវវាអត់ទាន់ក្តៅទេយើងត្រូវតែចាំមួយសន្ទុះទៀត I'm going to test it out again. Actually misshaping all my thing here, misshaping all my donut. I'm going to pinch off some other dough, the dough that okay. So again, the way that you can tell if the oil is hot enough, when you drop in the raw dough, it should rise up within 5 to 7 seconds. This one's still not hot enough. Oh, something. Oh, a cloud. ដូចខ្ញុំនិយាយចឹងនៅពេលដែលយើងអាហ្នឹងអត់ទាន់ក្តៅទេខ្លាញ់នៅអត់ទាន់ក្តៅដដែលយើងនឹងតម្លាក់ចូលម្ដងទៀតវាត្រូវតែអណ្ដែតឡើងសាច់នំហ្នឹងវាត្រូវតែអណ្ដែតឡើងក្នុងរយៈពេល5ទៅ7វិនាទី Okay, I think this one done. អាហ្នឹងហើយឥឡូវយើងអាចបន្ថយភ្លើងទៅនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនយើងនឹងបន្ថយភ្លើងនេះបន្ថយភ្លើងវាទៅលេខ8ហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងចាប់ផ្ដើមចៀនហើយយើងនឹងចាប់ផ្ដើមចៀនបបាយកាមេរ៉ាម្ដង So you're going to turn the heat to number 8 when you see that happen, when you see the dough rise up within 5 to 7 seconds. Can you see this? There was another method that I make the hollow donut. You can flatten it and then you can put it straight to the hot oil. But I find a different way. This way is so much easier. After you leave it for 20 minutes, you can go straight to frying it. វិធីមួយមុនណាខ្ញុំធ្វើវាតប៉ែតហើយយកវាមកចៀនភ្លាមជួនកាលវាឡើងឯងប៉ុន្តែវិធីថ្មីមួយនេះនៅពេលដែលយើងយកវាមកទុកវាចោលក្នុងរយៈពេល15ទៅ20នាទីវារៀងឡើងហើយវារៀងវាអត់ហាប់នៅពេលដែលយើងដាក់វាចូលវានឹងចាប់ផ្ដើមនេះវានឹងធំល្អវានឹងចៀនហើយវាដូចជានំហ៊ីងកុងពលឺដល់ណាលើយើងបិទភ្លើងក៏អត់កើតដែរបិទភ្លើងមើលយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចកុំឲ្យវាកុងពលឺអត់ទេ Oh my god the light you cannot even see this I have to turn it this way okay there's some better lighting so I'm going to take this out first so the oil is hot now and sometimes because we don't have anything sometimes the first one it may not be good but then so we're going to drop it in and as soon as you drop it in this should float up it shouldn't sink down so នៅពេលដែលយើងតម្លាក់វាចុះវាគួរតែអណ្ដែតឡើងហើយនៅពេលដែលវាអណ្ដែតឡើងយើងនឹងត្រឡប់វាយើងនឹងប្រើចង្កឹះ so you're going to use the chopstick to flip it back and forth this process is annoying អានេះជំហានមួយនេះយើងនៅពេលដែលយើងត្រឡប់ចុះត្រឡប់ឡើងយើងធុញដែរព្រោះម្សៅនឹងវារាងទន់ because it's like it's soft so it's hard for you to flip it back and forth so you need some practice the only way that it's going to make the hollow inside or make it start to rise up when you flip it back and forth នៅពេលដែលយើងត្រឡប់វាចុះឡើងនំនឹងវានឹងឡើងហើយវាដោយសារយើងធ្វើទៅវាមានខ្យល់វាខ្យល់ចូលរណានិយាយត្រូវអត់ឥឡូវយើងនឹងត្រឡប់វាចុះឡើងដើម្បីហើយនៅពេលដែលវាធំដូចដែលយើងចូលចិត្តហើយយើងអាចទុកឲ្យវាពណ៌ក្រហមហើយយើងអាចបិទវាបាន
so you can flip it back and forth, and after you get it expand to the size that you like, you can leave it. យើងអាចទុកវាឥឡូវខ្ញុំនឹងដាក់ចូលមួយទៀតម្សៅហ្នឹងវិធីមួយនេះស្រួលទេបងប្អូនអាចដាក់ចូលតែម្ដងនៅពេលដែលយើងដាក់ចូលវានឹងដែរខ្ញុំនឹងដាក់2ហើយយើងទុកមួយសន្ទុះទៅប្រហែលជា10វិនាទីឬក៏5ហើយយើងអាចបវល់អានេះចុះឡើងហើយបន្ទាប់មកយើងអាចប្រហែលជា10វិនាទីយើងអាចត្រឡប់ជាមួយនេះ so you're going to leave it about 10 seconds, then you start flipping. Flip it back and forth. So you're going to this យើងនឹងប្រែអាមួយនេះប្រែអាមួយនោះប្រែអាមួយនេះប្រែអាមួយនោះដល់ពេលដែលយើងប្រែចុះឡើងហ្នឹងនៅពេលហ្នឹងហើយដែលវានឹងនំហ្នឹងវានឹងរីកឡើង so you're going to flip it back and forth, taking turn to this one to that one, and then as you are doing that, it create air and it will expand and make the donut look nicer and bigger. Oh, look at this one. អ្នកមើលមួយនេះធំមែនតើ Okay. ហើយអាមួយនេះផងដែរនៅពេលដែលវានេះអញ្ចឹងយើងត្រឡប់វាដែរទៅ This one too, you're going to flip it too, but this one you don't have to flip it as often because it always expand to the size that you like. នៅពេលដែលវាធំក្នុងទំហំដែលយើងចូលចិត្តយើងមិនបាច់ត្រឡប់វាញយដងទេយើងអាចធ្វើអញ្ចឹងយើងអាចទុកវាហើយត្រឡប់វានៅពេលដែលវាពណ៌ដែលយើងចូលចិត្តណានេះឥឡូវយើងត្រឡប់វាទៅអូធំល្អមែនតើមើលមួយនេះហើយវាអត់បាយអីទេបងប្អូនand don't worry about it's going to burst on you. It's not going to do that. យើងប្រហែលជាបន្ថែមភ្លើងបន្តិចដោយសារយើងចៀនចង់រៀងលឿនបន្តិចចិត្តហើយអាមួយនេះចិត្តឆ្អិនអូនេះពួកអាមួយនេះល្អហើយចៀនតិចទៀតឲ្យវាពណ៌រៀងក្រហមជាងហ្នឹង You're going to fry it until it get to golden brown color. And after you use this long chopsticks to flip it back and forth, you can switch to something easier to grab it. នៅពេលដែលយើងត្រឡប់វាចុះឡើងជាមួយចង្កឹះហ្នឹងនៅពេលដែលវាដូចថាវាស្មើនឹងទំហំដែលយើងចង់បានហ្នឹងយើងអាចយកអានេះមកប្រើម្ដងឥឡូវនេះអាមួយនេះវានំហ៊ីងយើងហ្នឹងនំហ៊ីងឈ្ងុយឆ្ងាញ់ហ្នឹងឥឡូវអាមួយហ្នឹងវាធំល្អហើយឃើញទេបងប្អូន Look at this one. Look how round it is. ហើយឥឡូវយើងយកមកដាក់នៅលើនេះទៅឲ្យវាត្រជាក់ឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមដាក់នំថែមទៀតទៅមិនបាច់សកិនអីវាទេដាក់ចូលតែម្ដង You don't need to reflatten it the way that I show in the other video. I find this new method. នេះជាវិធីបែបថ្មីដែលលឿនមែនតែនបងប្អូនអាចធ្វើតាមហើយធ្វើញ៉ាំនៅផ្ទះឆ្ងាញ់តែម្ដងអូខេអាមួយនេះក៏ហើយដែរយើងចាប់ផ្ដើមដាក់មួយទៀតទៅឥឡូវកន្លែងហើយជាយូរបន្តិចហើយបងប្អូនឥឡូវជាសកម្មភាពខ្ញុំជាសកម្មភាពគ្រាន់តែចៀនទេបើសិនជាបងប្អូនមើលម្ដងទៀតបងប្អូនអាចខាកន្លែងនេះបានមើលទៅដល់ចុងក្រោយអូអាមួយនេះយើងភ្លេចត្រឡប់វា So look at this one. We forgot. I was too busy talking. We forgot to flip it. Hopefully it's going to go to make that hollow or expand. When you នេះដូចអានេះឧទាហរណ៍ដូចអានេះឥឡូវយើងមិញយើងកន្លែងភ្លេចខ្លួនណាយើងអត់បានត្រឡប់វាអញ្ចឹងវាឆ្អិនមួយចំហៀងវាធ្វើឲ្យក្រិនណាវាក្រិនមួយចំហៀងហ្នឹងដូច្នេះវាអត់អាចឡើងបានទេដូច្នេះបានអញ្ចឹងគាត់ថាសំខាន់ណានៅពេលដែលយើងដាក់នំនឹងចូលយើងត្រូវតែត្រឡប់វាក្នុងបន្ទាប់ពី10វិនាទីយើងត្រូវតែត្រឡប់វាដូចឥឡូវកន្លែងនិយាយច្រើនពេក So it's really important that when you drop this into the hot oil after 10 seconds you have to flip it back and forth because if you don't it will cook on the one side. It's almost like
so the dough cooked on the outside and it didn't go back and forth to create the air, so it may not get to the size that you like, right? So យើងនឹងត្រឡប់វាចុះឡើងទៅនៅពេលដែលយើងទុកឲ្យវារាងក្រៀមបន្តិចអញ្ចឹងវាដូចវារាងក្រិនណាវារាងក្រិនហើយអញ្ចឹងទៅវាអត់ឡើងទេ so it's cooked the outside first before so it is cooking the outside first before it have a chance to push the air out, because when it cook on the outside it is harder to expand, but then if it's still raw, when you flip it back and forth, that's when it expand, it become bigger. But don't worry, because even if it's not expanding or if it's not making super like this poofy look, don't worry, with the taste and the texture of the donut, it's going to taste good either way. It's going to be soft and moist, and it's going to be really good. Okay, this set almost done too, and I'm going to take it out, let it cool down on the cooling rack. At the same time, try to multitask, put the other one in. Sometimes when I talk too much, I forget to turn them. ឥឡូវយើងដាក់ចូលហើយយើងត្រឡប់វាទៅ Sometimes នៅពេលដែលខ្ញុំនិយាយច្រើនពេកខ្ញុំភ្លេចត្រឡប់វានេះត្រឡប់វាពីមួយទៅមួយពីមួយទៅមួយអញ្ចឹងទៅវានឹងចាប់ផ្ដើមមានខ្យល់ហើយនៅពេលដែលវាមានខ្យល់វានឹងឡើងអូយល្អមែនតើ It looks so good. You know what make a chef happy? When you show to people and it look like you how should I say it? It's like you feel happy because you see the good result and you just want to share, and you want people to make the same way that you make, because I don't want to just show anybody and only show the good of the product and not really showing that it's the bad one. ខ្ញុំនិយាយថាខ្ញុំនៅពេលដែលឃើញអានំហ្នឹងវាឡើងល្អអញ្ចឹងសប្បាយចិត្តមែនតើដោយសារយើងបង្ហាញបងប្អូនអញ្ចឹងទៅឲ្យគាត់មានការជឿជាក់ហើយយើងគាត់អាចធ្វើញ៉ាំនៅផ្ទះខ្លួនឯងបានណាហើយធ្វើឡើងល្អអញ្ចឹងហើយយើងរកវិធីឃើញអញ្ចឹងយើងចែករំលែកទៅវាសប្បាយចិត្តដែរឥឡូវចិត្តហើយយើងជៀនចិត្តហើយយើងត្រឡប់ចុះឡើងហើយឥឡូវខ្ញុំចង់ដាក់មួយទៀតចង់ដាក់ឲ្យវាប្រហើយកុំឲ្យនៅកន្លែងជៀននឹងយូរពេកនេះនៅពេលដែលវាឆ្អៀតពេកអញ្ចឹងចង្ការវាកពប់ខ្លាញ់អស់អូអាមួយនេះធំហ៎អូបានហើយមួយនេះយើងអាចយកវាចេញបាន This one all done now. Oh my goodness, splash ចេញមកវា it's too full the oil after you put that last one. យើងចិត្តហើយឥឡូវយើងត្រឡប់វាមួយទៀតទៅត្រឡប់វាចុះនេះត្រឡប់វាអត់លឿនណានៅពេលដែលយើងត្រឡប់វាអត់លឿនវាក្រិនមួយចំហៀងហ្នឹងដល់ពេលក្រិនទៅវាអាចវាឡើងដែរប៉ុន្តែវាអត់ឡើងដោយតែយើងចង់ឲ្យវាឡើងទេប៉ុន្តែមិនថ្មីទេវានឹងឆ្ងាញ់ដូចគ្នាត្រឡប់ទៅត្រឡប់ចុះត្រឡប់ឡើងទៅ so you're going to flip it back and forth. This is the last one, guys, so you don't have to watch this thing over and over again. It's done. It's only 10 donuts that we have to fry, and the other one I'm going to fry it on my when I'm not recording. ឥឡូវជានំចុងក្រោយហើយយើងនឹងជៀនវាយូរបន្តិចហើយបងប្អូនជៀនដដែលហ្នឹងចិត្តឆ្អិនហើយចិត្តឆ្អិនយើងនឹងយកវាចេញអូយនំនេះល្អទាំងអស់ All the donut looks so good. It turned out so well, guys. Turned out so. Oops, sorry. ដាក់អត់ទាន់នេះ Oh my goodness. Anyways, ហើយឥឡូវយើងបិទ
lư lên tha chú ọt chú tới cái đen mong lấy dương do vía chén lấy cho anh hỏi dựng bật phượng hãy thì bàn bật phượng ấy lấy mà sai ra tại pi nhé nè bàn nông một con nè nó pe để dương phơ hay liền mà sai lõ vía thông hay vía lang lõ đập pe dương chiên đập pí nè chiên đặt tà phơ tại lia kêu tại pi pe nhé là bay khăm chọt muối nhé bàn nông một con nâng hay bong ôn đâm thang cái lụa pí nông pí nâng mà nọ pí nơi Canada $4 bảy đô hà sao vậy hay cọ tiệt mẹ do mà nhắm phim tê xưa đây ô một phượng là khỏi lấy mảnh tha chú nâng lư pê tới nẹ mơ hốt o lên lấy nhung nâng liêng đai xính hay bật tọp máu dương màu mưa nung nắng bia lò dạng nã chút đai mình tịch xính chút đai just cleaning my hand again. Let's clean this thing a little bit so I have no ok tỏ lấy dương ta mưa nung mà đòn lấy từ cái lạnh cùi đầm bây giờ mưa nung nhâm nung môi nữa mưa chùm điện cả là ok thế nè. Okay, let's turn this down so you can see it. You know what? I'm going to turn on the light because it's not. Bao phượng một tịch. Chất chop hai bông ổn. Đặc biệt thưa nôm hình, nôm bao lấy với chop hai. Lấy dương một mớ. Vì lật tập hóa là dương ban thưa nâng thảo vì lọ. Lọ ná. Anh ấy chia mà sao ta pi pen chứ bông ổn. Cô rắn tại pi pen thì ban thưa vào phần nâng hay bởi sao này dương tên luôn nhé. Nôm nó pi nè, phần ta thông chứ nâng cái thưa dương thông nó buôn là hay mơ nếu dương thưa bạn đọc thưa bạn đọc hai chiều bởi sao này dương thưa thông rồi kế dương hai chiều thưa bạn bằng bầy bạn đây tha bằng bầy nâng mơ buôn con bốn bạn đây đập vào mũi là cái ai lụa một phần ấy đập vào mũi lá và tay nó để dương thưa dương chùm này lối para hai chiều hai chiều $7 đó $2 đó ở đó thế. So I was saying that this hollow donut, if you were to buy it at the store, it would cost you about $4 for each, $3.50, and then this whole thing here, it probably cost you $16, $15 to buy all this. Anyways, that's just my story. Okay, let's see how good it is. So we're going to bạc mưa mưa nè sạch nồng mẹ. Look at this, it looks so good. Hay tun mền ten hay ngành hay mưa tới miền bà hao hay miền sạch nắng tun á dương đi tới á mưa nhằm thì mưa. I'm gonna turn it down a little bit. You guys, look at this donut. I'm gonna buy one more. Yeah. Oh, this one's super hot. Oh, sạch vậy. Sạch trào nè. Nông hiến trời đã miên sạch trào chẳng hay tuần. Hay cho mơ dương xạ. Nè. It's good. So if you want to learn how to make the hollow donut,
you can check out my YouTube channel, or you can watch this video, fast forward the one that is repetitive, so you can watch it over again. And I do speak in 2 languages. I translated back and forth. I hope that I didn't miss any steps that I translated in both languages. បើសិនជាបងប្អូនចង់ទស្សនាជាភាសាអង់គ្លេសក៏បានខ្ញុំមានវីដេអូ2បែបជាភាសាអង់គ្លេសក៏មានជាភាសាខ្មែរក៏មានបងប្អូនអាចទស្សនានៅក្នុង YouTube channel របស់ខ្ញុំឈ្មោះថា Cooking with Lee ឬក៏បងប្អូនអាចទស្សនានៅក្នុង live វីដេអូនេះក៏បានដែរបងប្អូនអាចមើលវិញហើយពេលនោះបងប្អូនអាចខាពីចំណុចណាដែលខ្ញុំធ្វើដដែលខាហ្នឹងចេញទៅហើយយើងអាចមើលពីសកម្មភាពដែលធ្វើថាផ្ទាល់អញ្ចឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យវាបានល្អដូចខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងឥឡូវវីដេអូនឹងចប់ហើយសូមអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់ហើយបើសិនជាមានកំហុសខុសឆ្គងអ្វីសូមបងប្អូនកុំប្រកាន់ហើយបើសិនជាមានពាក្យណែនាំក៏ជួយណែនាំខ្ញុំផងជួនកាលខ្ញុំនិយាយខុសឬយ៉ាងម៉េចចឹងណាខ្ញុំខានប្រើភាសាខ្មែរយូរដូច្នេះខ្ញុំនិយាយរៀងស្ទាក់បើសិនជាខ្ញុំមានពាក្យអ្វីនិយាយដែលមិនត្រូវឬក៏នេះជួយណែនាំខ្ញុំផងខ្ញុំចង់រៀននិយាយពាក្យដែលត្រូវ So now the video is done now. Thank you so much guys for watching and I hope to see you all in my next video. And if I make some mistake, if you don't like if I make some mistake, right? So don't be upset. Is that the word? Anyways, không khăng, say don't mind me. There you go. Don't mind me all my mistakes because I'm trying to practice. I'm trying to be better at it, and so and I appreciate you guys for watching, and I hope to see you all in my next video, my next live video also. I'm trying to go live more often, but I need to practice so I can get better. Practice, make it better. Okay, thank you all so much. អរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអរគុណហើយនឹងជួបគ្នានៅក្នុងវីដេអូថ្មីរបស់ខ្ញុំទៀត Bye bye ខ្ញុំបិទហើយ